Hello, a h-uile duine. Hi. Ciamar a tha sibh an-diugh? Tha mi an dòchas gu math. Tha sinn a' dol a dhèanamh leas pàirt dhà dhen, no pàirt trì, actually, dhen leasan air blàithean. Seall a-nis air seo. 10 air a roinn le 5. A bheil sibh ag aontachadh leis sin? Tha sin 10 uiread aon còigeamh. Tha sin mar aon còigeamh uiread 10. Tha sin, yeah. Dè mu dheidhinn 20 air a roinn le 4? A bheil sibh ag aontachadh leis seo? Tha sin 20 uiread cairteal. 20 uiread cairteal 5. So, dè mu dheidhinn ceist mar seo ma-thà? Leth air a roinn le 4. Dè nì sinn, dè mu dheidhinn, a bheil seo, an urrainn sinn dèanamh an aon rud? Leth uiread cairteal. Agus dè tha leth uiread cairteal? Aon uiread aon, aon. Dhà uiread ceithir, ochd. Agus tha mi a' dol a shealltainn sin dhut, gu bheil sin ceart. Seo againn leth. Agus tha sinn a' roinn sin le 4. So, leth roinn le 4. So, tha e a' briseadh an-àirde ann an ceithir pìosan. Agus tha aon òcamh air fhàgail. So, leth air a roinn le 4 a' dèanamh aon òcamh. Seall air sin a-nis. So, an riaghailt, tha thu a' tionndadh an àireamh ceithir bun-os-cionn, upside down. So, cuimhnich gu bheil ceithir, ceithir thairis air aon. Tionndadh e bun-os-cionn, aon cairteal. Agus tha fios againn bhon an leasan mu dheireadh ciamar a nì sinn ceistean mar seo. Aon siathamh air a roinn le dhà. An riaghailt. Tha sinn a' tionndadh roinn gu uiread. Tionndadh dhà bun-os-cionn. Nise, tha dhà mar dhà thairis air aon. Bun-os-cionn leth. An uair sin, aon uiread aon, aon. Sia uiread dhà, 12. Sin aon siathamh air a roinn le dhà. Dèanamh aon dà dheugaicheamh. Trì cairteal air a roinn le dà còigeamh. Fàg trì cairteal. Tha sinn a' tionndadh an dàrna blàth, an dàrna blàth bun-os-cionn. Tionndadh roinn gu uiread. An uair sin, trì uiread còig thairis air ceithir uiread dhà, 15 thairis air 8. Yes, tha seo aon is trì cairteal air a roinn le dà agus aon còigeamh. An toiseach, feumaidh mi tionndadh aon agus trì cairteal gu dìreach blàth. So, cia mheud cairteal a tha sin? Cuimhnich, airson tionndadh sin gu cairteal, tha thu a' dèanamh ceithir uiread aon, a' dèanamh ceithir, cuir ris trì, seachd. Sin seachd cairteal. Air a roinn le dhà agus aon còigeamh, nise, cia mheud còigeamh a tha sin? Còig uiread dhà is 10, 10 cuir ris aon, 11. An dàrna blàth, tionndadh e bun-os-cionn, tionndadh uiread, roinn gu uiread. 35 thairis air 44. An urrainn dhuinn sìmplidheachadh sin? Nise, tha sin còig, an àireamh mu dheireadh an seo, agus an aon àireamh, 's urrainn dhuinn roinn le 35 leis, 's e còig, no 35, agus chan urrainn dhuinn roinn 44 le còig, so sin am freagairt. Seo agad na ceistean bhon exercise seo. Cuiridh mi thugad e mar attachment. So, feuch air ceistean 1 gu 8.